Haigh, conas tá agat? Sa bhfíseán anseo beidh mé ag breathnú ar an tuiseal ginideach agus na comhthéacsanna éagsúla inar chóir leagan ginideach an ainmfhocail a úsáid. Liostálfaidh mé na comhthéacsanna éagsúla agus tabharfaidh mé cúpla sampla. Sa chéad shampla, beidh ainmfhocal in úsáid le tuilleadh eolais nó le cur síos a dhéanamh nó le cuid de rud éigin a chur in iúl, nó fiú le lonnaíocht níos beaichte a chur in iúl. So, sin ainmfhocal atá ag tabhairt tuilleadh eolais dúinn faoin ainmfhocal eile. So, cineál rud atá i gceist agam leis sin ná b'fhéidir barr cnoic nó píosa cáise nó sampla eile ná Blas. Tá sé deacair smaoineamh ar shamplaí ar an dtoirt. Blas cáca. Toisc go bhfuil tá cáca sa ceathrú díochlaonadh. Dá bhrí sin, ní athróidh sé sa tuiseal ginideach. Tá an focal seo cáca sa tuiseal ginideach ach toisc go bhfuil sé, go bhfuil an t-ainmfhocal sin sa cheathrú díochlaonadh, ní athróidh sé. Agus is b'fhéidir go bhfuil sé go maith ar bhealach gur smaoiníos ar an sampla sin, cé go raibh briseadh ansin ar feadh soicind agus mé ag iarraidh teacht ar shampla eile. Ach ní gá go n-athródh an t-ainmfhocal i gcónaí ar an mbealach ar athraigh an dhá cheann seo, cnoc agus cáis. Ach beidh an focal fós sa ghinideach. Is é sin tuiseal ginideach uatha an ainmfhocail cáca, pé scéal é. Tá súil agam go bhfeiceann tú ansin go bhfuil blas, píosa agus barr ag tabhairt tuilleadh eolais dúinn faoin dara hainmfhocal agus dá bharr sin caithfimid an dara hainmfhocal a chur sa ghinideach. Má fheiceann tú ar cheann de na roinnt físeáin eile, feicfidh tú gur féidir leat dhá ainmfhocal a chur taobh le taobh agus nach gá duit an tuiseal ginideach a úsáid ar an dara hainmfhocal. Níor chóir é sin a dhéanamh an t-am ar fad, ach is chóir é a dhéanamh leis an mbrí seo a chur in iúl, le cur in iúl don duine eile go bhfuil tú ag iarraidh tuilleadh eolais faoin dara hainmfhocal a thabhairt leis an gcéad ainmfhocal. Tá sé beagáinín casta, ach. Léiríonn sé seo go bhfuil gaol idir an dá fhocal, go bhfuil siad ceangailte le chéile agus gur cuid den choincheap céanna an dá cheann. Is féidir gaol a bheith idir dhá ainmfhocal, ach ní hionann é sin agus iad a bheith in aon aonad coincheapúil amháin. Mura dtuigeann tú é sin, mar a mholaim i gcónaí, cas an físeán siar agus éist leis arís, nó scríobh roinnt de na nótaí síos duit féin agus seans go gcabhróidh sé sin leat. Ach arís, mura dtuigeann tú ina dhiaidh sin é, fág nóta, fág ceist faoin bhfíseán agus seolfaidh mé freagra chugat. Is an dara sampla ná le seilbh a chur in iúl. Leis sin, tá seo sampla cóta Mhichíl. Hata an fhir. Sin cúpla sampla. Agus sna samplaí sin, agus muid ag úsáid ainmfhocail le seilbh a chur in iúl, caithfidh tú an t-ainmfhocal atá sa dara háit a chur sa ghinideach. Anois, is féidir seilbh a chur in iúl leis an aidiacht shealbhach, agus sa Ghaeilge, Ní úsáideann muid leagan ginideach an ainmfhocail leis sin a chur in iúl. So is cineál seilbh eile í sin. So cineál rud atá i gceist agam ná a hoifig. Agus muid ag caint faoi. A oifig. Caint faoi fhear. Anois féach go bhfuil seilbh i gceist anseo, gur le Mícheál an oifig seo agus gur le hAoife an ceann seo, ach nach bhfuil, mar shampla, doras na hoifige. Féach nach bhfuil an leagan ginideach in úsáid againn. Sin toisc go bhfuil na haidiachtaí sealbhacha seo in úsáid againn seachas 2 ainmfhocal. Tá sé sin, tá an pointe sin tábhachtach. So, seilbh, cinnte. Bí ar an airdeall agus tú ag labhairt faoi nó ag scríobh faoi sheilbh, ach smaoinigh, an é go bhfuil 2 ainmfhocal in úsáid agam nó an é go bhfuil aidiacht shealbhach in úsáid agam? Anois, an tríú sampla atá agam anseo ná an tuiseal ginideach a úsáidtear le cuid mhór cainníochtaí a chur in iúl. Ní, ní úsáidtear le chuile sórt cainníochta, chuile shórt cainníochta a chur, ní úsáidtear é le chuile shórt cainníochta a chur in iúl ach le cuid mhór acu úsáidimid so b'fhéidir cainníochtaí cuid mhór acu agus roinnt samplaí anois níos mó milseáin mar sin b'fhéidir tuilleadh airgid, teastáil uainn beag, is dócha, agus sampla eile ná, b'fhéidir, barraíocht ama, rud ar fhan mé agus an iomarca ama. Ceart, so sin roinnt cainníochtaí éagsúla. Anois, díreach le cúpla sampla a thabhairt de na cinn nár chóir an ginideach a úsáid leo, sin gach, b'fhéidir, bí ar an airdeall faoi na cinn comónta seo, gach. uile. Leis an dhá cheann sin, is toisc gur aidiachtaí iad gach agus uile agus cad é an ceann eile a bhí agam? Cúpla. Cuirfidh muid an. Úsáidtear an tuiseal ainmneach uatha leo sin. Ok. So, cainníochtaí, cinnte, bí ar an airdeall, an bhfuil 2 ainmfhocal in úsáid againn agus má tá ceann de na haidiachtaí sin in úsáid agat, ní gá an ginideach a úsáid ach leis na cinn eile, ba chóir an tuiseal ginideach a úsáid. Déanfaidh mé físeán eile le níos mó cleachtaí, yeah, le, Hmm. Yeah, yeah. Déanfaidh mé é sin. Déanfaidh mé cleachtadh ar ball agus beidh 10 nó 20 sampla ann agus eh, feicfidh tú b'fhéidir tuilleadh samplaí ná na cinn atá anseo ach táim ag iarraidh díreach sa bhfíseán seo na coincheapa éagsúla a chur in iúl sa chaoi gur féidir linn greamáil ar an teoiric agus beimid in ann ansin bogadh ar aghaidh agus an teoiric a thástáil más maith leat. Anois an ceathrú ceann atá agam ná an tuiseal ginideach a úsáidtear agus fochuideanna de rudaí á gcur in iúl againn. Anois, beidh sé seo ar bhealach cosúil le huimhir a haon, ach bhíos ag iarraidh just é a scarúint amach just ar mhaithe linn féin. So, píosa cáise nó do chuid airgid, mar shampla. So sin fochuid agus ar bhealach d'fhéadfá a rá gur cainníochtaí iad freisin ach nach bhfuil siad, tá siad cosúil leo ach ní gá gur cainníochtaí iad, is féidir leo bheith chomh héiginnte sin nach bhfuil siad ró-chainníochtúil ach bhíos ag iarraidh díreach é sin a shoiléiriú toisc go mbíonn muid ag caint faoi phíosaí rudaí agus faoi chodanna nó faoi cuid, mar atá sé ansin, de rudaí go réasúnta minic, sílim, agus shíleas gurbh fhiú an ceann sin a phiocadh amach agus. A phointe a chur féin nó a uimhir féin a thabhairt don cheann sin. Pé scéal é, tá súil agam go bhfuil an ceann sin soiléir agus b'fhéidir níos simplí ná na cinn eile. An cúigiú ceann atá agam anseo ná an tuiseal ginideach a úsáidtear le réamhfhocal áirithe agus leis na réamhfhocail comhshuite. Anois, na réamhfhocail a úsáidimid ná a chuirimid an tuiseal ginideach sa scéal. Réamhfhocail áirithe agus na réamhfhocail chomhshuite. Anois, chun dála timpeall agus trasna is ea na réamhfhocail ar chóir an tuiseal ginideach a chur leo. Anois, maidir le chun, úsáideann tú an tuiseal ginideach leis nuair atá tú ag iarraidh gníomhaíocht a chur in iúl. Sé an rud atá i gceist agam ná má tá tú ag iarraidh chun dul chun cainte leis a rá. Má tá tú ag iarraidh é sin a rá, úsáideann tú leagan ginideach an ainmfhocail ansin. Más rud é nach bhfuil tú ag dul ann le rud éigin a dhéanamh nó nach bhfuil tú ag iarraidh cineál gníomh go bunúsach a chur in iúl ag an sprioc seo atá curtha in iúl againn leis an bhfocal chun, ansin úsáideann tú an tuiseal ainmneach. Arís, taispeánfaidh mé níos mó samplaí de sin ar ball ach díreach tá muid ag iarraidh greim a fháil ar an teoiric sa cheann seo. An ceann is comónta a mbaineann leis sin ná dála scéil, agus féach ar an ginideach a théann leis sin. Timpeall na páirce agus b'fhéidir trasna na dtonnta. Sin an tuiseal ginideach iolra ansin ach mar sin féin, sin an tuiseal ginideach é. Agus feicfidh sibh ansin gur gá an t-ainmfhocal a leanann na réamhfhocail seo a chur sa tuiseal ginideach. So sin 4 cinn, foghlaim na 4 cinn sin agus beidh go breá. Anois maidir leis na réamhfhocail chomhshuite, Tá an-chuid acu ann. Le linn, os comhair, os cionn, de bharr, de réir. Tá an oiread sin acu ann nach mbeidh mé in ann iad uilig a liostáil sa bhfíseán seo, ach once feicfidh tú go dtosnaíonn siad le réamhfhocal agus gur aonad doscartha na míreanna seo. Caitheann leis an mbrí a bhaineann le de bharr, mar shampla, a chur in iúl. Ní féidir na focail sin a bhriseadh suas agus b'fhéidir ní féidir ainmfhocal a chur isteach anseo ina lár. Ní bheidh an chiall chéanna leis. So sea, caithfidh tú cineál dul i dtaithí ar na réamhfhocail chomhshuite uilig. Caithfidh tú iad a fhoghlaim ach beidh cuid mhaith acu ar eolas agat cheana féin agus ba chóir an t-ainmfhocal a leanann iad uilig a chur sa tuiseal ginideach. An séú sampla, agus an ceann deireanach sa bhfíseán seo, ná an tuiseal ginideach a úsáidtear ar lorg, so sin réamhfhocal comhshuite eile, ar lorg an ainm bhriathartha. So sin cosúil le ag briseadh briseadh fuinneoige, bhí sé ag briseadh fuinneoige, mar shampla, nó bhí sé, tá a fhios agam nach deirtear é sin, ach sin an rud atá cruinn ó thaobh na gramadaí de, deireann daoine ag ól deoch, ach ag ól dí an rud atá cruinn, ag ithe dinnéir, sampla, mar shampla. So má tá tú ag rud éigin, ansin má leanann an ainmfhocal é sin, cuireann tú an t-ainmfhocal sin sa tuiseal ginideach. Anois, an rud faoi seo ná. Más rud é go bhfuil an t-ainmfhocal sin cáilithe, deir an caighdeán is déanaí nár chóir an t-ainmfhocal a chur sa ghinideach. So, sampla de sin ná, déarfaimid, ag ól deoch mhór nó ag ithe dinnéar deas blasta. Ceart go leor. So, feicfidh tú le roinnt de na rialacha seo go gcaithfidh tú cineál dul i dtaithí ar iad a úsáid sa chaoi nach bhfuil an do chuid cainte róstadach agus nach bhfuil tú róbhuartha faoi bheith ag smaoineamh faoi na rialacha seo uilig. Caithfidh tú cineál díreach triail a bhaint astu agus iad a úsáid chomh minic agus gur féidir leat agus déanfaidh tú botúin agus caithfidh tú bheith sásta na botúin san a dhéanamh ach má fhaigheann tú seilbh ar an sé chineál éagsúla seo beidh an tuiseal ginideach i gceart agat in ana-ana-chuid comhthéacsanna agus taispeánfaidh mé samplaí, samplaí níos beaichte nó pé rud ar ball. Agus má tá ceisteanna, cuir ceisteanna sna tagairtí faoin bhfíseán agus déanfaidh mé iarracht gach rud a shoiléiriú. Ach sin na comhthéacsanna ina úsáidimid leagan ginideach an ainmfhocail sa Ghaeilge agus sin na bríonna nó na coincheapa éagsúla dá bharr sin ar gá dúinn an ginideach a úsáid lena gcur in iúl. So. Leis sin a chur ar bhealach beagán níos simplí, má tá tú ag iarraidh roinnt de na coincheapa seo, nó na coincheapa seo gabh mo leithscéal, atá ar an scáileán, má tá tú ag iarraidh iad a chur in iúl, caithfidh tú an t-ainmfhocal a chur sa tuiseal ginideach. Ní bheidh an bhrí chéanna leis an gcoincheap mura gcuireann tú an t-ainmfhocal sa tuiseal ginideach. Ní bheidh an nasc céanna idir an t-ainmfhocal nach bhfuil sa ghinideach agus an chuid eile den abairt agus ar chóir a bheith agus an nasc ar chóir a bheith ann. Feicfidh tú é sin i roinnt de na samplaí seo thíos tríd, níos mó ansin agus chuile cheann acu. Ceart go leor? Sea, arís, tóg d'am leis an bhfíseán seo, tá an-chuid coincheapa éagsúla ann agus má tá aon cheist, fág ceist. Slán tamall!